Te etolla kiccú hotá ehón añí hoitam saidde ki buli hoilé, yar 100 bosór age, 70 bosór age, endilla añár dilla hudú maincé hotá hoilé asé. Añí ehón zendilla tuáñrare hoitam sair endilla. Kintu iín etto mazé somazot kobul no goré, maholot kobul no goré. Kintu hákikotor mazé aherkar yián ói aiccé, endilla gorom foijjé. Hotá buijjó né? Etolla añárattú Allaye hoódde, "Ya ulil absar", suk asé de manúic ókkol, tuáñra só, saiyóre fáisala goró duniyar hálotore. Toi añárattú endilla guzori giyé de mazi mazé, endilla añárar dilla hálot óiye de obostár mazé manúic ókkole keén goijjíl, hondilla goijjíl, yián añárattú báfi sinti sóossa. Iín hono añára noiya koum hísabe, noiya zaga hísabe, noiya zati hísabe, endilla ekkán mamala sirif añárar lói endilla no. Yar age yó endilla óiyore aiccé, iín endilla hól ókkol niliyóre aiccé. Te hísabe añárattú yó endilla óiyore aibó, añárar hól nili aibó. Zodi añára hálotore muwafek rakíyore, mazittú sobok hásil goríyore, oinno oinno koum ókkolor hálotore saiyóre hondilla óiye de yíanore añára buzí faillé, añára yó ódode nezator rasta zai, ekkán azad hód muktar Rohingya riyasot, Rohingya koumor ekkán zobin loi, duniyar mazé baháisiyote Rohingya hísabe, musolman hísabe, añárar ekkán stán óit fare. Hámaha. Yíanore biccác gorón foribó, yíanore biccác anon foribó. Kintu ehón ehón yián ói faribó fán no lager. Kéyali dilla lager. Kintu kéyali dilla lagilé yó, kintu yián sóhi. Báiyain ókkol, báfi só, nizor demagore háçai só. Akole solim loiyóre beca beci daste fikiror sáte onora báfi só. Iín yar age añárar dilla hodo hálot soillé de iínore añára zodi murajaat gorí fissá zaire sailé, onora dekíba Pakistan keéngorí aiccé. Pakistan keéngorí óiyore aiccé. Kosovo keéngorí óiyore aiccé. South Sudan keéngorí óiyore aiccé azad dec hísabe. Hotá buzó né? Te ítarattú ze uggúa góthona accíl, ítarar ei góthona íin loi, ítarar hálot íin loi, ítarar daste problem íin loi, Rohingya koum loi exact mil há. Hotá buzó né? Te etolla Rohingya koum loi ítarar hálot loi exact mil há de etolla ítara zendilla goijjé, endilla añárattú gorón foribó. Tóile añára rehái faiyum de. Mesal ke tor uore añí tuáñrare hoi, India zettót accíl, Hindustan zettót mazé accíl, ettót mazé musolman accíl de 25%, cótkara 25 zon musolman, 75 zon accíl de Hindu oinno koum. Toi zettót mazé Lord Mountbatten, zibá niki ahéri Governor General accíl, Governor accíl, Viceroy accíl Indiar, ítara zettót dui nombor alomi jong baade komzur ói giyói, tarattú zong forer. Tara eto bosór foijjonto Hindustanore divide and rule policy diyóre mozhabi tafrakare modde nozor rakí Hindu adde Musolmanore alok goríyore tara hókumot gorí aiccé. Zettót mazé tarattú zong forer, ar eriyot asé cótkara 25% asé de Musolman ókkol, cótkara 75 zon asé de Hindu ókkol. Tarar bútore danga manga lagai cúru zettót óiye, ettót mazé partition olla buli question aigiyé. Cótkara 25 zon asé de Musolman ókkole tara báfilo de ki buli hoilé, ehón to British zaibo goi, tóile ere ehón Hindu rajyo ói zaibo goi dec yián. Hindu rajyo zodi ói zaile goi, añára Musolmanore ítara asé beca beci zulum ottacár goribo, ítara añárare nakodor goribo, añárar hók solbi goribo, tar baade añárare asé théngor tole dholibo. Tóile añára minority zai tóile democracy aníyore, tara majority loi ziti zaibo goi, tar baade zedún zulum goron asé añárare goribo. Te salla ítara loi añára loi mil nai, ítara óilde Hindu, añára óilam de Musolman, mozhabi forok añáratte asé. Tara sola fira, culture, tahzib, tamaddun, sakafot, iín loi añára loi mil nai. Añárar gun tara loi mil nai. Te hísabe iínotte añára tái no faijjum, Eén hoiré tará ki goilló? Pakistanor tahárik cúru gorí dilo. Muhammod Ali Jinnare mouti buá gorái, Muhammod Ali Jinnar kiyadotor mazé tará daste cúru goilló de ki Pakistani tahárik ibá. Hotá buijjó né? Te tuáñra eçé Mahatma Gandhi asé kuli, ukuli Muhammod Ali Jinnah asé, Lord Mountbatten-e saádde ki buli, ehón ítara ítarar bútore to mil no hár. Ekzon ekzon daste alok goró morer, partition ó morer, alok goró morer. Ei plan ibá hátot mazé aiccé. Tuáñra Lord Mountbatten-e daste hoiló de Pakistanor Jinnare, thík asé, tui decán daste alok no goris, ekkán federal dec hísabe tuáñra tái zogói. Mahatma Gandhi hoiyé, tui zodi hotá manile, ar Muhammod Ali Jinnah, toré daste decánor boro sordar banai diya zaibo, Prime Minister diya zaibo. Kintu Muhammod Ali Jinnah ye yián accept no goré. Koumor boro interest olla buli, ódode añí inti no sai, añára ziín niki Musolman aksoriyot asé de elaka ín loi añára Pakistan, ziín niki Hindu aksoriyot asé de ítara loi yián daste India. Añára partition sai buli hoiyóre daste yiánor mazé tákiyóre céc foijjonto daste Pakistan ar de India dui bák ói giyói. Kiyólla? Yián buzón foredde, ei Hindur dormo, Musolmanor dormo alok. Hindur culture, sintadhara, fikiriyat, iín, uín, bekkún alok. Musolmanor Pakistanot asé de aksoriyotor sintadhara alok. Mil no há. Hotá buijjó né? Toi ítara hámica Musolmanore dominate goré. Kiyólla ítara minority songkha de tolla, ítara 25%. Toi ei obostár mazé añára loiyóre, Hindu loiyóre añára ekku hotá tái no faijjum. Añára zoba gorí gurure hái, hálal gorí, ítara gurure fuza goré. Añára Allaré mani, tará dewotare mane. Tará solafira edilla, añára solafira edilla. Tarár hotá edilla, añárar hotá edilla. Te hísabe añára loi tará loi tákon sombob no. Yiánore zuktisongoto aníyore céc foijjonto Indiyare, Hindustanore rutir tukra sire fán, dui tukra gorí ekkán Indiya ói giyói, ekkán Pakistan ói giyói. Íbar nam dilo de ki? Two Nations Theory. Two Nations Theory. Duwa alok zati, etolla buli duiyan alok zaga ón foribo. Tóile Pakistan ókkolor mazé házaro kisimor zati tákileyó tará uggúa Pakistan hísabe uggúa nation ói giyói. Hindu ókkol bekkúne mili uggúa nation ói giyói. Two Nation Theory óre duiyan alok talok rastro hókumot kayem ói giyói. Hotá buzó né? Íbar hoó de Two Nations Theory. Yián te endilla óilo. Mamala ín ódode Kosovo tó endilla óiye, South Sudan or mazé endilla óiye. Yá añárar mamala íba endilla. Añárar Mog loi dormo forok. Añára óilde Musolman, tará óilde Buddhist. Añára hoóde hotá alok, tará hoóde hotá alok. Añárar tahazib, tomaddun, sakafot, culture bekkún alok, tarár gín alok. Hotá buijjó né? Tóile añára loi tará loi honó halotor mazé mil no há. Óite mil no há. Tar baade yó to añára mil no háileyó Musolman hísabe mili zuli añára tákitam sai, kintu tará añárar wujudoré cíkar no goré. Añára tarár wujudoré cíkar gorí. Añára Mogoré maroiya no, añára Mogoré hótom goríya no, zen tarikor mazé no gorí, añára Mogoré nuksan goríya no. Añára to tuáñra yó basó, añára yó basí, cúndor gorí táki hoóde polisir mazé biccác gorí Rohingya ókkole. Kintu tará hoóde ar no. Rohingya ódde íba Bangladecót aiccé, Rohingya ódde ín Bangali, Rohingya ódde ín Arkanor hókdar no, Rohingya ódde ínottú añára ze hondilla táka foribó, tará añárar uore sóddari goríyore añáráre théngor tole tará rakí sá. Te hísabe tará de añára to honó halotor mazé mili fari de surot añí no dekír. Te etolla buli Mog loi mila hoóde yián sombob ói no fare. Te ehón añárar halot hóraf óileyó, añárattú ehón nizoré Rohingya koumoré bahaisiyot uggúa koum hísabe, nation hísabe sabit gorón foribó, ek nombor. Rohingya nation hoilé ibáre añárattú sabit gorá foribó duniyar muúntu. Táke añára uggúa nation hísabe two nation theory. Añára uggúa zati, tará uggúa zati. Añára uggúa koum, tará hodún koum. Etolla añára tará mili táki no faijjum, añára Arkanor mazé ze bágor mazé Rohingya aksoriyot asé, yián loi ekkán alok tolok ekkán dec on foribó, ei sintadára yián óilde asól. Yián óilde Rohingya koumor asól siyasot. Añárattú honó Bormaye tó kobza gorí raikké dé, ei hísabe Bormar question no aiyé. Borma tó Mogore kobza goijjé, añárareó kobza goijjé. Kintu Rohingya koum zibá asé, ibá tó Arkanor asóli hókdar. Mog zeén asóli hókdar, Rohingyayó asóli hókdar. Rohingyayó Mogore asóli hókdar mane, Moge Rohingyare asóli hókdar no mane. Yiánor mazé óilde problem. Te endilla problem, zendilla faní loi tel loi mili no farer, endilla obosta. Yahudi ókkol loi zeén Filistin ókkol loi mili no farer, Hindu loi Musolman loi zate mili no fare, Pakistan bana foijjé. Endilla, eçé zate añára mili no farir, aijja 70 bosór óiye añára así dé. Ehóno ódode mamela hól nai. Ehóno tará yián raziyó no. Hotá buzó né? Tóile ibá question no aiyé dé ki añára Bormar zon foribó, Arkanor zon foribó no. Arkanor zomin Rohingyar, Rohingya ze zominor mazé Arkan ze zominor mazé Rohingya accíl, Rohingyar hók yián Rohingyattú fon foribó. Yián óilde international law. Te ibá goríbolla buli honó noiya hotá no, muckil óibo. Tóile Bangladec asé, Sina asé, Racia asé, India asé, Ind asé, bout aksoriyot asé Rohingyar mukálefot. Yián buzílam, honó ocubida nai. Kintu duniyai honó tinnán loiyóre no, sairgán loiyóre no dec. Duniyair mazé hodúkkun dec ókkol asé, 57án musolman dec ó asé. Añára zodi hotá yiánoré zodi buzái fari, añára uggúa alok tolok koum, Rohingya nations, Mog hoó de ibá, Rakhain hoó de ibá uggúa alok tolok koum, tará loi añára loi mozhabi tour uore, nosoli tour uore, sakafoti tour uore, siyasi tour uore, jografi tour uore, tariki tour uore, ektesadi tour uore, hár jinis forok, etolla añára mili tái no faijjum. Tará añáráre mili rakíto, táito no dibó. Te etolla añára zeddur mazé así, eddur zaga yián loiyóre, añáráre tuáñra alok gorí do. Tuáñra alok gorí no dile, añárattú alok on foribó, yián óilde Rohingyar asól dabi. Serzemine Arkan, Rohingya koumolla, Rohang hoó de ekkán dec, yáto Arkanistan hoó de ekkán dec, añárattú banai faron foribó. Yián foila demagor mazé anon foribó, zedukkún Rohingya ókkol asó ítara, añára Mog zin añárar matát tákibo ítara, añára insáfor sáte, adolor sáte hók diyum, kintu añára Mogor tole óiyore, guna Arkanore Mogore gosái de añára tái no faijjum, yián añára accept no gorí. Zetukkún foijjonto nozoriyati tour uore jinis yián demagor mazé Rohingya no gola, Rohingyar abadul abad honó ekkán faisala aní no faribó. Ehón Bormaye wafes nizok repatriation goríbolla zetará duadi gorér nizok, Moge zetará nizaibólla sailé repatriation nizok, inor duara Rohingyar honó hól nai. Baizzot tour uore tákibolla Rohingyar surotehal mustakbal clear nai. Kiyólla Rohingya uda Bangladecot asé de no, Rohingya Saudi Arobot asé, Rohingya Malaysia asé, Rohingya Bangladec bade Indiat asé, gura duniyar kuna kuna hár zagar mazé Rohingya ókkol asé. Te ei Rohingya in bekkúne táibolla ekkán están zaminor dorhar. Hotá buzó né? Te ei zomin yián faibolla buli demagor mazé anon foredde. Zedukkún siyasot goríba goró, zedukkún sofaros goríba goró, ei idea ibá muúntu anon foribó. Añára duwa alok zati, ítara añárar wujudoré inkar goré, tará añárar hissa añáráre no der, añárar hók añáráre no der, añárar zominottú añáráre maharum goijjé, añáráre nosol kuci goijjé. Te hísabe international law hísabe, bahaisiyoti insán hísabe, uggwá zati hísabe basi táibolla Kaba Kulthum gal ti zibá United Nation or mazé uggwá kanun jari goijjé, e kanunor mazé hoddé endilla obosta óile right of self determination of the people, uggwá koumottú nizor tokdiror faisala goríbolla, siyasi faisala goríbolla tarattú hók asé hoddé hísabe bahaisiyoti Rohingya koum ijtimai tour uore, ejmai tour uore, itarattú alok tolok ekkán zaga banaibolla hók asé. Tarattú yíanolla self defense goríbolla hók asé, yíanolla joddojohod goríbolla hók asé. Ei jinis yíanore duniyar muúntu aníyore, añárattú ei torzo torika loire ham gorón foribó. Right of self determination of people hoddé yían mazé available means, zotodilla torika asé, bekkún estemal gorón foribó. Tar mani, hátiyar estemal gorón foille gorón foribó, siyasot estemal gorón foille gorón foribó, safarat gorón foille gorón foribó, insani karkirdigí lla, insani hédmot goille gorón foribó, in bekkún ba gorón foribó. In bekkún asé, ibá United Nation Charter zibá asé, United Nation e zibá hoiyé, endilla añára gorí diya. Ibá hono añára banaiyóre gorí de no, añára galo hoóidde jinis no. Ham kintu bicí muckil óibo, ham bicí kothín óibo, kintu yar óti tuáñra zehen banaiyóre duniyar muúntu yián rakón foribó tuáñrattú. Añára duwá alok zati, two nation theory, duiyán dec Arkanore banair, banan forer. Arkan ekkán tái no fare, Arkan duiyán ó foribó, Arkan ek bák óilde Rohingyar, ek bák óilde Mogor. Añára hono nainsafi gorídde no. E hotágan loiyóre zodi añára siyasot goríle, añára demagot goráile, hámaha añárattú ekkán ruhán azad dec eddin óiyore aibó. Zendilla niki 50, 100 bosór age, 70 bosór age Pakistanor hotá hoilé biccác no goré honikka. Kintu Pakistan ói no zagói né. Hotá buzó né, mehénot goijjé de uggwá leadership or under or mazé. Te endilla ódde Kosovo azad ói no zagói né, edúkkun kurbani di baade. Tar baade ki sósuran azad no né? Ín zodi ói faille tuáñra kiyó ói no faitto. Tará e koumor hálot loiyóre, añárar koumor hálot loi ek kurilla de tolla. Tará zendilla gorí ekkán alok dec banaiyé, añára endilla ekkán dec banai faittum. Yián tuáñra biccác goró. Yián hámaha óit fare. Ehón ói no faille 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór baade óile óibo. Kintu yar óti demagor mazé yián anó foribó de ki, añára óile Mog loi honodin uggwá ói no fari. Mog ek nombor ducmon, Bormai añárar ducmon, ítara añárar hótom goittó sair, etolla añárar wujud añára basaibólla, añárattú self defense goríyore, añárar hók olla añárattú duniyar mazé duron foribó, en hoiyóre añára fight goron foribó añárattú, toi baade añára zomin faiyum de. Iín eto asán ham no, Indiaye muhálef goríbo, Sinaye goríbo, Bormaye goríbo, Moge goríbo, Bangladece goríbo, iín sai no faribá. Kintu idea ibáre develop goron foribó. Toi endilla uggwá siyasi enkelabi jamaat añárattú on bicí zorurot. Toi hotá nai tuáñrare hoiyóre buzaitam sai. Mog loi milon hoóde sombob ói no fare, Mogor gulamit añára zaiyó no faijjum, mojburor mazé zaileyó añára nizoré nize asé hámica hámica lade asé, mane tolotuli borbadir mazé zaiyum de. Etolla yar óite hotá saf saf. Tuáñra añára no mano no ni? Añára tuáñra no mani. Tuáñrar zomin loi tuáñra táko goi, añárar zomin loi añára táki goi, Arkanore borat gorí. Endilla on foribó. Hotá buzó né? Te two nation theory hoóde ibá, yar óite asé añárar demagot golo, incáallah, yián óit fare, yián realistic. Alomi kanun loiyóre borabor, córiyotor kanun loiyó borabor, insani kanun loiyó borabor, common sense law loiyó borabor, te ei hísabe yián ói fare de ekkán jinis añí tuáñrar demagot golaito saidde. Tuáñra zikólla eto perecani goró foredde, kiyólla endilla mayus ó foredde, kiyólla cekesta hurda zeheni loi duraduri goredde. Bordac goró, sobor goró, sobore kamel loiyóre, húc loiyóre, demagore saf goríyore, añárattú ki lage de yián age faisala goró. Añárattú hono hók no lager, añárattú hono repatriation o zon no forer. Añárattú añárar zomin lage de, añárar zominor mazé añára tuáñra bosoti gorí do. Yiánolla dorhar óile international peacekeeping force ano, yiánolla dorhar óile R2P ano, yiánolla dorhar óile United Nations General Assembly de UN Security Council or mazé faisala goró. Tar bade yó añárattú Mog loi añára military ói zai, añárar zaga añárar ekkán lehal gorí alok gorí do. Ei dabi yián óilde asól dabi Rohingyar. Tuáñrar demagor mazé yián golo, añí uggwá maincé tuáñrare aijja hoilam, yián sára honodin añára cánti no faiyum. Hotá buzó né? Te etolla buli añí gura duniyar kune kune asé de Rohingya ókkolore, Rohingya baf bái maa boin ókkolore, tarár loi taalukat asé de party leader gola di tarare, activist gola di tarare, moulovi ókkolore, háfez ókkolore, mufti ókkolore, awam ókkolore, juwan báin ókkolore, hotá hoitó saidde ki, añárattú ekkán zomin alok tolok laibo. Ei alok tolok zomin yián ehón añára no faileyó, fade rastar mazé yar óite cúru on foribó. Foila kodomottí zedún asé yián foila kodom yián loiyóre cúru on foribó. Añárar dabi ekkán. Añára loi Mog loi military no faijjum, Mog endilla, añára endilla, etolla añára duwá koum, duwá koumor duiyán alok zaga on foribó, añárar zaga añára loi do. Tuáñra loi di no faille añárattú mari félai lon foribó. Yiánor mazé tuáñra añárare sát do. Ikká zon foribó ehón mamala. Hotá buzó né báiyain? Te acá gorí incállah onora buijjó buli, ecára kafi, añí clear cut bábe hotá ín kiyólla hoiddé, yián sára ar honó rasta nai etolla buli. Meherbani gorí onora mayus no óiba, Allaye mayusore fosón no goré. Añára aijjó furai no zaigói, 50 lak foijjonto Rohingya koum añára ehón así. Añára zodi saile alok tolok ekkán añárattú dec banai faron foribó. Decor sinta goró. Hotá buzó né? No faro de honó jinis nai. Duniyait ento báñgi zaito sar. Tin nombor war óito sar, lorai óito sar, arobi jong óito sar. Enottor mazé zodi noóile, añárattú ítara zendilla hól gorí gorí aiccé, zendilla Pakistan ói aiccé, zendilla Kosovo ói aiccé, zendilla South Sudan ói aiccé, endilla aró bout dec ókkol ói aiccé de asé. Añárattú endilla óiyoré aái faron foribó. Yián hámaha ói fare de jinis, incállah óibo. Onorá lekí rakó aijja tarikor mazé. Añí onoráre hoidde ki buli hoilé, hámaha alok tolok ekkán Rohingyar hudmuktar azad Rohingya riyasot, Rohang ekkán añára banai faijjum, zodi añára fáisala loi zodi mehénnot gorí de óile. E fikir yián loi duribolla buli, mayus no óibolla buli, himmot goríbolla buli añí añárar báiyain, zetará añáre sual goijjé, taráre añí hoiyóre añár hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín añí totally tajziya de tajrubar zoriya onorar muúntu pec gorír. Incállah, añárattú ekkán hámaha nizor dec lagibó, ar yián óibo zodi añára fáisala loi de óile. Assalamu.